咁呢條片咧會同大家講咩？點樣 assign oxidation number 嘅？咁首先咧，oxidation number 係一個 imaginary number 啦，你去 assign 去每一個 element 喺一個 compound 入面啦，係啦咁樣。咁究竟佢呢個 imaginary number 係點樣嚟咧？就係你當佢係 exist as an ion 嘅時候，佢個 charge 係幾多就得啦。例如最簡單嘅，例如即係 Na2O 咁入面有 Na plus 同埋 O2 minus，咁 oxidation number of sodium in Na2O 咧就係 positive 1啦，因為跟翻住佢嘅 charge 啫。咁 oxidation number of oxygen in Na2O 咧就係 negative 2啦，因為都係跟住佢嘅 charge 啦。咁所以我哋可以睇一啲例子嘅，例如 Cu2 plus，咁 Cu 就係正二啦。S2 minus，咁 S 嘅 oxidation number 就係負二啦。FeSO4 入面嘅 Fe 咧係 Fe2 plus 嚟嘅，所以都係正二啦。咁 Li3N 個 N 咧係 N3 minus 嚟嘅，咁所以個 oxidation number 咧就係負三啦。咁用同一個道理啦，你就會諗到有啲嘅 oxidation number 喺某一啲嘅 element 咧喺佢哋嘅 compound 嗰度咧係 fixed 嘅。咩意思咧？例如 group 1佢一定係放 positive 1嘅 ion 噶嘛，group 2就一定放 positive 2嘅 ion 嘅，咁所以佢哋個 oxidation number 咧亦都一定會係正一或者係正二啦。咁就都係講翻住佢嘅 charge 嘅，因為例如 group 1佢可以放 K2 plus 咁樣，一定係 K plus，咁所以佢個 oxidation number in their compound 咧就一定係 positive 1嘅。咁跟住我哋再睇多啲 rules 啦，例如頭先都有講過 Na2O 啦，咁喺一個 compound 入面咧，佢所有嘅 oxidation number 加埋咧應該係等於零嘅。咁其實你想象一下，因為佢係個 charge，即係個 charge 啊嘛，咁 overall charge 應該係零噶嘛，咁所以例如 Na2O，咁 Na 係 positive 1嘅，O 係 negative 2嘅，咁有兩個 Na plus，咁即係有兩個 positive 1，跟住有一個 negative 2，咁加埋咧都係會等於零嘅。係啦，咁樣啦，咁就例如啦，再俾多個例子啦，例如 K plus 咁係 positive 1啦，S2 minus 係 negative 2嘅，咁所以 K2S 入面咧個 K 都係正一，S 都係負二，咁 total 咧佢個 sum 咧都係正一乘二再加負二，咁就都係等於零嘅。咁如果佢係一個 polyatomic ion 嘅話咧，咁例如 OH minus 咧，咁將所有嘅 oxidation number 加埋咧，都會等於翻佢個 charge 嘅。例如喺呢個 case 入面咧 ，O 咧係負二啦，H 咧係正一，咁所以負二加正一咧就會等於負一 ，which is 咧就係佢個 charge 啦。咁我哋再睇多啲例子啦，例如 SO4 2 minus 咧個 O 咧就係負二，while 咧個 S 咧就係正六嘅。咁你計一計啦，正六再加負二乘四，咁都係等於負二，咁就等於翻佢個 charge 啦。咁如果係 NO3 minus 嘅話咧，個 O 咧都係負二啦，個 N 咧就係正五嘅，咁又計一計啦，正五再加負二乘三都係等於佢個 charge 等於負一嘅。咁另外仲有一個都好易記嘅就係，咁如果 element 咧，即係佢唔係 compound 咁點啊？咁佢唔係 compound，佢 as element 嘅時候佢就冇 charge 噶嘛，佢係 neutral 噶嘛，咁所以咧佢個 oxidation number 咧就係零啦。例如 N2 個 N 係零，Cu 係零，He 係零，O 都係零咁樣啦。OK，咁我哋咧就開始入一啲比較深嘅位去了解啦。咁如果係 ionic compound 就好容易理解啦，因為就係等於翻個 ion 嘅 charge 啦。咁但係如果 covalent compound 佢係冇 charge 嘅話，咁點算咧？就會係一個 imaginary 個 charge 啦。咁例如啦，即係我哋喺25課嘅時候學咗咩係 electronegativity 噶嘛。咁佢咧就係個 power of the atom 去 attract 個 electrons to itself 啦。咁我哋嗰陣時學咧就會係例如 HCl。Cl more electronegative 嘅，所以佢 carry partial negative charge，while H 就會 carry partial positive 啦。咁而家咧，我哋就唔係 partial 啦，我哋個 imaginary 咧就係我哋想象佢 imagine 啦，佢直頭係 H plus 同 Cl minus，直頭係 Cl more electronegative 就搶晒成粒 electron 過去嘅，咁所以就會係 Cl minus，while 咧 H 就係 carry 一個 positive。咁所以咧oxidation number of H in HCl 就係 positive 1，while Cl 咧就會係 negative 1咁樣嘅。好，咁再俾多個例子啦，例如 H2O 啦，咁我哋 imagine 佢係 ionized 啦咁樣啦，咁佢就因為 O 係 more electronegative 啊嘛，佢就會掹走晒所有 electron 嘅，咁所以咧佢就會變咗做 O2 minus，while 咧 H 咧就會變咗做 H plus 嘅。咁我哋就好容易就諗到啦，咁所以咧 H 嘅 oxidation number 就係 positive 1，while 咧 O 咧就係 negative 2嘅，因為都係跟住佢個 charge 啫。係啦，咁所以咧我哋就會睇呢個啦，有啲嘅 oxidation number 咧係 fixed 嘅，例如頭先講過啦 ，group 1同 group 2，因為佢哋一定係 form positive 1嘅 ion。
positive 2嘅 ion 啦。咁第三個咧就係 hydrogen in most of its compound 咧係 positive 1嘅。咁頭先講過啦，我哋要睇個 electronegativity 啦，所以咧我哋睇翻呢一個表啦，你會發現咧 hydrogen 咧相對上，如果佢同 non-metal 去 form covalent bond 咧，大多數咧佢係 less electronegative 嘅，咁所以佢個 imaginary charge 就係 positive 1啦，因為佢比較冇咁 electronegative 啊嘛，咁佢就冇咁容易掹啲 electron 過嚟啦，咁粒 electron 就比較相對係俾另外一樣嘢掹過去嘅，咁所以佢就會個 imaginary charge 就係 positive 1，咁所以個 oxidation number 咧都係 positive 1啦。咁但係如果佢係同 metal 去 form ionic bond 嘅話咧，咁佢就會變 hydride，咁所以佢就會係 carry 個 charge 係 negative 1啦。咁今次就係 actual charge 就係負1，咁佢個 oxidation number 咧都會係負1嘅。咁所以呢度咧就點解話 most of its compound 啦，就唔係全部嘅。咁有邊啲 exception 咧？就係如果嚟 sodium hydride，咁個 hydrogen 咧就會係負1啦個 oxidation number。跟住下一個咧就係 fluorine 啦。Fluorine in all of its compound 都會係負1嘅，點解呢？因為我哋記得 fluorine 咧係 most electronegative atom 嚟嘅，咁所以無論佢係 form 緊 covalent bond，佢係 imaginary charge， 或者 actually 佢係同個 metal 去 form ionic bond 咧，佢嘅 actual charge 咧都會係負1，所以咧佢個 oxidation number 咧都會係負1嘅，無論幾時都好，所以呢度就會係 all 啦。咁跟住啦 ，chlorine、bromine 同 iodine 啦，咁你見到都係 most 嘅。點解係 most 咧？我哋就要 depends on 究竟佢係同 more 定係同 less electronegative 嘅 atom 咧去 bond together 嘅。如果佢係同 more， 如果佢哋係 more electronegative 嘅，咁佢哋咪會掹個粒 electron 過嚟咯。咁佢哋個 imaginary charge 甚至乎係 actual charge 都會係負1，咁個 oxidation number 咧就會係負1。唔好意思喺呢度好大風，可能聽到啲呼呼風聲。咁跟住咧，如果佢哋係 less electronegative 嘅話咧，咁我哋就要計下佢哋個 oxidation number 啦。咁我可以俾啲例子俾你睇啦。例如 chlorine，佢係 chloride 嘅，咁佢就係負1啦，因為直頭係個 charge 啊嘛。咁如果 HCl 嘅話，你睇翻啦 ，Cl 係 more electronegative 定係 H 嘅，咁所以佢就會係負1。但係如果係 ClO- 嘅話咧，因為 O 咧係 more electronegative 嘅，咁所以咧個粒 electron 會俾咗 O，我哋咧呢個 Cl 咧就會係 positive 1嘅，係啦，又或者 ClO3- 啦，一樣啦，都係 O 係 more electronegative 啦，所以咧計翻 Cl 嘅 oxidation number 咧就係 positive 5嘅，咁我哋就需要去計一計數啦，呢度。咁然後最後咧 F 同 G 咧都係講 oxygen 啦，咁一樣嘅 oxygen 大多數情況之下佢都係 more electronegative 啊嘛，咁所以就會負2嘅。咁唯獨是有一個情況咧就係 hydrogen peroxide，咁你見到 peroxide 嘅時候咧佢就唔係負2啦，就會係負1啦，因為佢個 charge 咧就會佢會係 O2 2- 咁樣嘅，咁所以佢個即係 FH 個 charge 就係負1咁樣啦。係啦，咁我哋就記咗呢啲嘅 rule 啦。好，咁然後最後啦，你會發現咧，例如頭先 Cl 啦，俾咗啲例子你啦，你會見到哦，佢可以有唔同嘅 oxidation number 嘅，又或者呢度俾咗 C 俾你啦，咁一樣啦。C 嘅話，我哋要 consider 究竟佢係同 more electronegative 定係 less electronegative 嘅 atom bond together。例如 CO2 嘅 C2.55，O 3.44，O 係 more electronegative 嘅，咁所以 O 就係負2啦，咁 C 咧就係正4啦。CO 嘅時候個 C 咧就係正2啦，咁啊如此類推咯喎。但係如果 H 嘅話咧 ，C 同 H 咧 ，C 係 more electronegative 嘅，咁個粒 electron 俾咗 C 嘅，咁所以 C 咧就會係負1啦。咁亦都 depends on 究竟佢係即係佢個 bonding 係點樣啦，佢都可以有唔同嘅 oxidation number 嘅，係啦。咁你見到嚟頭先 Cl 俾個例子你啦，又或者咧 S 都可以有唔同嘅，即係 H2SO4、SO2、SCO2、H2S， 佢哋咧都會有唔同嘅 oxidation number。咁呢啲咧我哋就需要去計數嘅。咁又或者依度我哋睇到啦，即係有好多嘅 element 咧，其實佢哋可以有唔同嘅 oxidation number 嘅。咁特別留意啦 ，iron、copper、manganese、chromium 呢啲咧，我哋叫做 transition metal。咁49課嘅時候咧，我哋會學嘅。佢哋咧係 exhibit 一個 variable oxidation state in their compound， 係其中一個 characteristic 嚟嘅。OK， 你見到有正2、正3、正1、正2，或者有呢啲可以有正2、正3、正4、正6、正7都得嘅咁樣咯。咁我哋就需要去計翻佢哋個 oxidation number 係幾多啦。究竟點樣去計咧？其實就係 based on 呢啲嘅 rule 啦。如果佢係 element 一定係0啦，或者睇翻佢係同個即係對方即係嗰個 counter K iron 或者 counter N iron 係咩啦，咁啊揾翻佢個 charge 啦。又或者呢依紮嘅 rules 啦。
咁我最常用咧就例如 hydrogen 大多數都係正一，跟住 oxygen 大多數都係負二，咁就會用到嚟去計翻其他嘢個 oxidation number 嘅。咁但係簡單啲嚟講咧，就係 practice make perfect。咁我哋咧去做多啲嘅 exercise，去計多啲咧，你就大約會知道點樣去 assign 嘅啦。咁書度都好多練習嘅，咁大家都可以睇下書或者睇下即係做多啲練習啦。咁之前有一條片咧都有講過 assign oxidation number 嘅，咁就有唔同嘅 approach 去解啦。咁今次我就用咗另外一個 approach。咁如果大家都覺得需要多啲 example 嘅咧，咁可以睇翻再之前嗰條片，咁我會再 post 埋條 link 喺度噶啦。咁多謝大家，希望大家明白點樣 assign oxidation number 啦。拜拜。